Design sprintferli er bara svona 5 daga í rauninni ferli sem er rauninni að því að þróa ákveðna lausn eða verkefni alveg frá upphafi til enda. Við erum að keyra svona viðskiptaþróunar verkefni og ég sé okkur alveg klárlega að fara að nýta þetta meira. Þetta hefur hjálpa okkur við að bara vera tilbúin með vöru til prófuna strax til þess að við getum sé hvort að viðskiptavinir kunna vel eða ekki. Ég tel að þetta ætti að henda mjög víða í íslensku atvinnulífi.